Nos ta hopi contento di ta aki nan na e proyecto caminda cu pa e parti di Sonrisa, actividadnan di padvinderij cu ta tuma lugar aki nan, cu ta e area di scouting. Durante di un bishita cu mi tabata tin aki nan, nos a haya un lista di deseo di parti di Sonrisa, di tanto pa e parti di edificio, pero tambe pa e parti di scouting. Tambe nos a topa cu señor Momi ariba hopi deseo y mi ta kere e cos di miho cu mi por a haci ta pa transmiti esaki na, mi ta kere, e minister di infrastructura, cu na Aruba ta conoci cu no ta unicamente tin plannan grandi, pero esun mes ta buta man tambe ariba e plannan, cu ta colega Sievinger. Y desde e dia cu el a bin wak, e tabata entusiasma. Mi tin cu bisa, hasta durante ministerraad mi ta descubri cu ta riba e computer ta pinta e mapanan cu e tabata idea pa aki nan. E colega Sievinger a core bay busca algo rato, pero mi kier duna un reconocimento grandi na dje y na tur su ekipo di Infra Team cu a traha sumamente duro, aceptando e reto di Aruba Doet pa haci un proyecto pa nos comunidad. Locual nos ta mira cu ta biniendo aki ta tipicamente Benny Sievinger. E no ta haci chikito, ta haci cos completo y ta algo hopi hopi impresionante y nos ta hopi orguyoso cu di parti gobierno nos no unicamente a bin mira e dia, pero cu awe nos por ta realisando un proyecto importante tambe pa Sonrisa y e trabou grandi cu bo ta haci y mi spera cu pa hopi aña por keda disfruta di dje. Como bestuur di Sonrisa, ta un cos ta resta mi pa haci, ta echt gradici cada un cu ta presente aki nan. Nos a wak e motivacion, nos a wak e entusiasmo y esey a motiva nos tambe pasobra, manera bo sa, hopi biaha un lucha pa sigui cu asociacion. Manera Tomas a bisa, nos tin 24 aña, ta 24 aña di lucha. Pero esaki ta duna nos un motivacion pa nos wak nos no ta nos so den e lucha. Y tur e trabou aki ta echt un surprise grandi. Mi a tende cu e tambe un container riba dje, cu oficina, pero e full proyecto aki si mi no a expect. Y mi ta loco pa bay riba slide mañan. Pero echt hopi hopi danki. Y nos lo disfruta mas. Danki na colega Sievinger. Ami just transmiti e mensahe, pero el a bin haci e trabou hunto cu su ekipo y tur voluntario nan y Tomas. Y Dios ta bendiciona boso cada un pa e trabou aki. Danki.